Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, Salus et gloria et virtus Deo nostro. Alleluia. Quia vera et iusta iudicia eius. Alleluia, alleluia. Laudem dicite Deo nostro, omnes servi eius. Alleluia. Et qui timetis eum, pusilli et magni. Alleluia, alleluia. Quoniam regnavit Dominus Deus noster omnipotens. Alleluia. Gaudeamus et exultemus et demus gloriam ei. Alleluia, alleluia. Quia venerunt nuntii eandi. Alleluia. Et uxor eius praeparavit se. Alleluia, alleluia. Misericordias Domini. Disposuit testamentum electo meo, iuravit David servo meo. In aeternum cantabo. Usque in aeternum confirmabo semen tuum, et aedificabo in generationem et generationem sedem tuam. Efigia super nos, eterne Salvator, ne nos appellac callidus tentator, quia tu nobis pactus es, sempiternus adiutor. Magnificat anima mea Dominum, Quia respexit humilitatem ancillae suae, ecce venit ex hanc beatam medicent omnes generationes. Et misericordia eius a progenire in progenires, timentibus eum. praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. In pace in iis sum, dormiam et requiescam. In pace in iis sum, dormiam et requiescam. Nunc dimitti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum, quod parasti ante faciem omnium populorum. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In pace.